So, nos ta konsiderá medio ambiente algu chikí, pero medio ambiente ta un di esunnan mas grandi den e totalidat. Manera mi a bisa kaba, hopi bia nos no ta komprondé dikon un hende ta haña un malesa ku dado momento ta yega su pulmon tin tin kosnan den dje ku nunka e no a huma sigaria. Enton eseinan nos tin ku hasi nan konsiente ku nos hasi nos mes konsiente ku e lei aki tin ku bin pa protehá hende. So mas mihó hende ta protehá, mas salú e ta, anto ménos gastu bo tin den salubridat. E komportashon di e hende no por sigui manera e ta. Papiando di di bestianan, manera bo ta bisa nan, ongediertenan, e bestianan ei ku ta molestioso, ei bo ta haña ku e muskanan ta bin para riba dje, e muskanan ei ta bula esaki bai para riba bo kuminda na bo kas, ku tur e konsekuensia ku e por tin, dis pasobra bo a tira e bestianan ku pa bo, bo a desisí dje, pero e daño ku ta wòrdu okashoná dor di bo akshon, Anto esei bo no ta konsiente dje, si bo no konsiente dje bo ta hasiendo hopi mas daño na hende. Anto e manera ku nos ta atendiendo ku nos pais, e manera ku nos ta hasiendo daño na nos pais no por sigui.